ndikaNongca. Ndingummelwane walapha kule ndlu kaMantombi kaVuyokazi Siko. uVuyokazi Siko apha uhlala endlini katata wakhe. Utata wakhe sasihlala kunye naye apha kule ndawo. Kuthe kuhambekeni kwexesha kuba utata wakhe engasekho, ngexesha kubhaliswa izindlu, wafika udadobawo ongudabusika tata kaMantombi. Wathi ucela indlu kuba izawuthathwa isayiti uza kuyibhalisa ngentombi yakhe ibe ibambela uMantombi kuba uMantombi yena waye under age ngelaa xesha. But zange sihlale naye, wabhalisa uNwabisa intombi yakhe. uNwabisa zasihlale naye. Umuntu ebesihleli naye kakhulu ngutata kaMantombi. Uthe kuhambeni ngexesha ke uMantombi apha ebudaleni bakhe wabuya wazohlala endlini katata wakhe le namhlanje ilwisayo esilwa noNwabisa. But thina singabahlali siyayazi uba indlu ingekatata kaMantombi noWiti. uMantombi uzohlala endlini katata wakhe ngokwelungelo lokuba kufanele uba kanti uhlala endlini katata wakhe njengoba wetshile udadobawo wakhe esasimbiza ngoba nguMay sister. uMay sister lo wanikezelayo wathi indlu uyinika uyibambisa uNwabisa intombi yakhe kuba lo mntana ese-under age. Uyingqina mama? Nami ndihlala mna. Nezindlu ziphumala nje phuma uSidweni tatakhe. Uba angambhalisi esemncinci. Okay. Yeka bekhokhe juba. Wamqaka udadobawo wayiqasha ke wathi uzabe ebhalisa umntanakhe. Okay. Lokugqibela ingqina. Ndiyanqina ke mna ndinguNonkoliso Mlilwane. Mama. Ndinqina ngoyazi into uMantombi ukhulele kwindawo enotatakhe enomamakhe. Wasweleka ke umamakhe kwashiyeka notata wakhe. Apho ke ngoku alizothi xana kusakhiwa le ndlu katatakhe utatakhe engasekho kwafumaniseka into yoba makanikezelwe kulo mntu umbhalisele indlu. Ibe nguye ombhaliselayo kube mncinci. Sayingqinisisa ke thina loo nto sizi-area committee kuba simazi uMantombi. Safuna uyazi phaya umuntu ebembhalisa ngelaa xesha kubhaliswa umnikezelo izindlu. Safuna uyazi ubana uyicacisile na ukuthi after 18 years funeka ibuyele kuye. Wathi hayi ndimxelele njengoba ndandivile nanitshini. So ndimxelele ndambuza uba uyayazi uba emveni koba egqiba i-18 years funeka umnikezele. Wathi ke yena hayi ndiyayazi loo nto. Senzisho uba nam ndiyothuka ke ngoku xa phinde jikelwa kwangulaa mntu ke sasiyazi uba uyenze ngehlobo lurayithi. Okay, now that sifumene amangqina noko mathathu kubahlali balapha utata lona usweleka as nisitsho nihlala naye apha nathatha indlu nayo inikezela kwifamily katata wamayigcinwe kubekho umuntu egcinela abantwana bakatata. 18 years idlulile umntana katata nanku ulanda uMantombi ke ngoku lapha phambi kwenu uthi laa mntu nanivumelene ngaye ningabahlali owamakagcine le ndlu uyamkhupha endlini uthi ufuna uthengisa indlu. Nina ningabahlali beniseniyivile leyo into. Size apha kuwe mkhulu wawo. Nami ke mandithathe lithuba ndizibulisele. Ndifamily ke mna ke kaMantombi ndingubhuti kaMantombi. Lidaba lidaba elisothusileyo kakhulu lobana uNwabisa athengise le ndlu okanye afuna uyithengisa. Sasivile bufuna uyithengisa saya siyifamily pha kuye. Simnqanda baNwabisa ayilunganga le nto uyenzayo. Suyithengisa le ndlu because indlu lena ayikaMantombi. Zange kwenziwe mistake ngobhaliswa wena. uNwabisa ke zangafune nosimamela. Sathi ke thina hayi ke Nwabisa ke into engazokwenzeka uMantombi uphuma kule ndlu because eyakhe. uNwabisa zange ahlale nohlala kule ndlu. Wayengumuntu nje yena njengomuntu omdala uMantombi obhalisiweyo kule ndlu kwenzela into yobana xa uMantombi efikele kwi-age ethile le 18 years ikhutshelwe kuye. So ke ngoku akavumi ke ngoku ukuzama ukwenza ulungiselelo. Hayi akavumi simncamile yiyo loo nto siqonda uba masiza apha ku-BCM yobana asihlangule kuleni imeko because ayikwazi eli likhaya lalo mntana. uNwabisa unendlu phaa kamama wakhe nguye umuntu oshiyeke nalaa ndlu akasekho umamakhe wasweleka. So unayo indlu yena. Asikho isidingo sento yobana afune uMantombi angabi nandlu because uMantombi yeyakhe le ndlu original uba yikatatakhe. Utatakhe lo wayehlala apha isengamagala
akafikanga nje wayezichebele le ndawo wahlala apha wade wasweleka kwakhiwa ke ngoku kwenziwa olulungiselelo. Yiyo loo nto sime kule ndawo sisithi thina indlu sithi ekamantombi and akazuphuma. Asithathi mantombi simfake endlini, umantombi kudala ehlala kule ndlu akafiki kule ndlu, kudala ehlala kule ndlu. So yena ufika uthatha ngozothengisa yena kube bombi into yobana ulungiselela icala lakhe. So sistopha loo nto ke ngoku enkosi. Bahlali, umantombi uyakhutshwa, nive nini sisiwam wena ke umakhelwane wakhe bukawabona aba bantu befika apha besithi bafuna ukhupha umantombi? Abantu babefikile apha ingxaki ke mna ke bayafika abantu ndive nje mna babekho ireport bithile abantu umuntu osoke ngekho. Afika abantu kuthiwa bafika sebesithi makaphume sebelithengile already indlu. Siyothuke loo nto leba njani ibe kanti indlu seyithengisiwe kodwa kuphumntu wayo ngaphakathi. Sibe sisithi ke thina umantombi akusophuma endlini, akuphume endlini, hlala ngaphakathi endlini yakho ngoba indlu yakho. Uhambile umantombi uzihambile isigaba sesuka nasekhoti ehambela le ndlu. But ke siyacela bangaba kulikhona uncedo umantombi makayibuyele kuyindlu yakhe katata wakhe ngoba kaloku akanayo enye indawo ezawuphinda ahlale kuyo, uzawuphuma apha abheke phi umantombi. Now make sifumane usisi Mantombi. Khawuze simantombi umapha phakathi intombazana. Khawuzomapha phakathi ke sifumane wena ke ngoku. Mantombi abahlali sebethethile ngawe, bathethe kakuhle and bethetha esi story sithethayo ba indlu katata yakho, so bafuna uhlale as ubuhlala before. Uqalene nokuhlupha lo sisinwabisa okanye masiqale i-relationship yakho noSisinwabisa ihamba kanjani? USisinwabisa ndikhulele kuye, sisuka apho sisuka khona sisuka kwa-17. Ndikhulele kuye qala kwam u-A gogo ngo-92 uzoma sazohlala apha eDice. Oko sasihlala ndandihlala naye ukufikela kwethu apha safikela sohlala phaa endlini kamamakhe isengamagali ngoku egalini kamamakhe ndisahlala naye ngoku. Emveni koku kwakhiwa izinto ndisahlala nabo ngela xesha kusemnandi akabikho ngxabano. Wabe ke ngoku erentisi ekhupha amabhode wafaka ekhupha amabhode wafaka imali ingena kuye. Uthe ke ngoku ngenye iminyaka sakhumula kuphi unyaka amabhode ayehlala apha kwathiwa ayaphuma. So bathi ukhona umama wehlala apha makanobabalo nomeza lo makakaphepha wathi ntombi asifuni phinda sibone amabhoda pha ambohlala endlini katata wakho, asifuni phinda sibone mntu uzawufika ayobhoda pha. Nyhani ndathutha ndazohlala ekuhlaleni kwam ke ndifikele apha kusiziluleka umakaphepha umeza lo nomeza lo apha emva kwakho kunye nowema sadafikela kubo ndahlala ke nezinto ke ndandimane ndiboleka kuzo noklina kweyadi ndandikliniswa ngabo abo kosasiqala ufika. Kwabe ke ndandifike apho kwayenayo nenkompono yelapha eyifake amadoda laba yengephi ikhambani ehlala kwalapha kule ndlu. So ndathi kuye ke ngoku ndicela into yoba ke ngoku akandike itshansi nam ndiyafuna uhlala apho. Wala akavuma ndayobhoda kumama lo kwamakazi ndohlala egaleni kuye ngasemva esilwa engavumi nendlu. Kwazothi ngexesha kuphuma la mabhoda ndabizwa ke umakaphepha nomakanobabalo bathi ntombi akho mntu uzawuphinda ayobhoda phaa, akho mntu uzawuphinda ayohlala abohlala endlini yakho. Nyhani ke ndazovula ke ngoku saqhekeza kweli cala because izijiko zasikuye sangena endlini ndahlala ndabe ndincediswa ke ngoku nangabahlali abo oomeza bam kunye noobhuti bam abebelapha izolo. Ndangena ndahlala asavana ke loo nyaka. Kuthe ke ngoku ekuhambeni kwexesha ndambona sephinda sethetha saphinda sahlala akwabikho ngxaki saphinda savana njengoba besiqhela uvana nomntanam lumncinci ebehlala phaa kuye. Kuthe ke ngoku lo nyanga apha kolupheleyo wathi kum ndifika setshintshile kuthiwa caba kudala endifuna qala mna ke ndiyaphangela. Xa ndifika kuye kwango-Agasti kulaa nyaka wathi kum ntombi indlu ndiyayithengisa and uthetha kwakhe uthetha sengandicingi. Ndithi ke mna ke njani kaloku uthi mandithini mna? Wathi hayi andikwazi nasi isixeki sikhona ndanditheki uhambe okhapha phaa kweyazindlu ukhatywa kuzo. Ndithi njani uba ndizawuphuma endlini yam ekhayeni lam ndiphumele wena uba usithi wena indlu ndiyayithengisa mna mandihambe ndiyokhaba ndikanye ndibheke esixekini. Wathi hayi indlu mna ndiyayithengisa. Ndamthuka ke ndathi ke ngoku indlu ke leyo akho mntu uzawuhlala kuyo and ndiza kuyitshisa. Yaphelela apho
ndaya khona umama uhlala phaa kuthiwa umama uXhosa ndaya nakuye ngoba nguye luthengisa izindlu wayedibene naye kuthengisa izindlu zalapha eDayisi. So ndambuza umama uXhosa wathi ewe injalo, bendithe kuye before makaqale niyithethe le nto nivane, qha ke xa ithethe ngolu hlobo uyithetha ngalo wena andizuyazi, so yeyenu niyifemeli. Wangathi ke nakuphumile kanti uyaqhubekeka uyamncedisa bayayithengisa bobabini umfunela namagqwetha. Kulo nyaka kupheleko waphela laa nyaka, kulo nyaka kupheleko ndabona ndifikelwa yivan apha kusithiwa ndenzelwa i-protection order. Sahamba i-protection order kwathiwa nge-1st namapolisa afuna uyazi ndabaxelela. Sahamba sabheka ekhoti nge-1st kaMatshi. Xa sifike ekhoti umantyi ke kwafuna uyazi uba oku kuthukana bekuthenise kuthukwane. So kwathiwa ke mandithethe uba mna bendimthukele ntoni uNwabisa. Ndamxelela usisi umantyi uba usisi uthengisa indlu katata wethu, indlu le nje bayithengisa nje ibhaliswe ngaye kuba sasebancinci. Andeke ngoku ngoba sihlala iminyaka bengakhange abe ngumntu indlu bezayithengisa. Wayethe ukhula kwakho mantombi uzakhula uyohlala phaa kulaa ndlu. Nangosana nomntana mos wathi funeka uphumele ke ntombi uhambe uyohlala phaa kulaa ndlu. Ngondothuka xa esithi indlu uyayithengisa. Wambuza kumantyi uba le nto ndiyithethayo inyani na, wathi ewe indlu ndiyayithengisa ngoba mna andizuphinda ndiphangele. So umantombi makaphume azifunele indawo. Wathi umantyi awukwazi kaloku sisi, laa ndlu yindlu yabantwana, indlu kamfi, into zakhe zibhilonga kumfi, indlu, imoto, imali, yimpahla into efana yabela ifemeli, but into ezibalulekile zinikwa abantwana bomfi. Uyandiva sisi? Wathi ewe ndikuvile. Wathi uba ubusobeke for sale ndicela umncothule ngoba le nto uyenzayo ngelinye ixesha xa seyibheke phambili yanda izawuba nobunzima. Uba imali omntu uyityile kuzawufuneka uyibuyisile. Wathi uyavuma akazuyithengisa. Saphuma ekhoti phithi ndiyaphinda ndiyava kuthiwa uthe akazuyiyeka laa nto usaqhubekeka usayithengisa. Kwafika ke ngoku kufike abantu mna ndingekho kukho lo mntanam. Bafika abantu babuza mna wathi uliva ndikho. Bathi ke ngokubona indlu ke yabo bayithengile, so bazandifumana njani mna. Wathi uliva ndikho ndiphangele. Xa ndifikela kuloo nto baphinda bafika badibana nommelwane. Ummelwane baxeba umantombi akekho uyaphangela umantombi. Bathi ke kule game yokugqibela apha ku-August ke ngoku bafika kukho usiphokazi lubhoti apha kumeyadini. Usiphokazi wabaxela into yoba andikho. So ke ngokubona aba bantu bashiya umyalezo babe bemgezela nosiphokazi bemxelela into yoba umantombi lowo uyasibaleka and ke ukwenza ityholo lakhe wena nje buhlala apha kuye eyadini. Umantombi yena usithela ngawe, so uzumxelele kumantombi basininika le veki ngecawa sinifuna niphumile. So usiphokazi wandifowunela wabe endithumelela ke kunale VN aba bantu. Nyani ke ndafika ngengomso lo usisi wandifowunela wathi mantombi ngecawa ndifuna niphumile kulaa ndlu, ngayenza nini ichance yake make andiyazani ifowunela. Wathi hayi asifuni ufowunelwa nguwe thina into esifuna wena uzawulinda ukuthi ikhole. Oko ke ndalinde i-call yabo ngoko ngo-August. Into endayifumanayo mna imessage kuWhatsApp yomntu othi ungoweforum ufuna uva icala lam lestory. Ndamxela icala lam lestory kuWhatsApp. Wathi ke nake ndicela ke sisi nathi kule veki sikuyo siyiqalayo ngecawa sabe silapho ke thina kasufika sixoxe safika senze lento ekuthiwa masiyenze uphume apha because loo ndlu uhleli kuyo ithengiwe. Leyo ba yathengiswa yathini yeyakho nefemeli but ngoku ine-owner entsha. So ndaxelela ubhuti yokwapho beyanguye ke ngokuphendulana nalaa bhuti weforum. Nangoko zabaphinde bafika oko ndandihleli ndandilinde loo forum yabo kunye nabo zange bafike. Akho nekhola bayenzayo andanoba kwenzeka ntoni na. And yazi eyona nto ibuhlungu nasisiwam akho nto ibuhlungu njengoba uhlala endlini ulindele amapolisa ulindele abantu abazokukhupha endlini because yabona ngoku kwa imoto ejike lapha ekonweni kufuneka ubaleke uzojonga uba ayiza apha kuwe, so uhleli awuhlelanga amandla. And iphinde ke khona ndiyaba ulungena kule ndaba yeforum. Iforum kaloku ayingeni tu kwindaba yedibene. This is a civil matter le. And into ene-civil ukhona ulande ucriminal plus no-civil. Lena yinto yekhaya, yinto yendlu lena ayingeni ndawo yona kule indawo. And especially xa ibifuna ukuva inkcazelo because iforum yabahlali. Ibimele uba ize ebahlalini uba izodibana nabahlali balapha ibuze. Ingafiki seyithatha icala
eba izokhupha wena, you understand. As usitsho nam kule information undinika yona mna ndiyibona une-right yohlala apha, you understand, unless ke lo Nwabisa unenye information, but abahlali bathetha le nto uyithethayo, nawe uthetha le nto uyithethayo, and with le nto niyithethayo ningabahlali plus nawe mna ndiyibona unayo i-right at all for uba uzolanda. Hence siphakamile saza apha singu-BCM TV ukuthi ezi zitori ayisositori asikho unique siswami. Ezi zitori zininzi apha eBuffalo City, baninzi abanye abancamayo bakhutshwa zii-family members ngenxa yoba kuthiwe indlu mayilandike mayibhaliswe ngumntu ngenxa yabanye abantwana bebancinci. Xa befika kulaa age ufike kuthiwa seyathengiswa nothengiswa ngulo mntu ayibhaliswe ngayo. So ibalulekile into yoba si-educate abantu bethu, especially abantu abadala, uba xa nishiyela abantwana izindlu there must be something ebhaliweyo, affidavit or kuye egqwethweni kuthiwe lo mntu lona uzobhaliswa ngaye or izoshiywa kuye, makabekho into azisayinayo so that ikwazi ukhusela abantwana, ingasuke ishiywe nje uba hayi xa ekhulile. Yabona ngoku yena uNwabisa uzibona sene-right ngenxa yoba probably letter of authority ibhalwe ngaye, probably ilandika i-title deed yale ndlu yakhe, and understand ngoku uzibone ne-right le nto, but ulibele uba yayibekwe ebahlalini and abahlali bayakwazi. So I think ibalulekile kuthi siyi-community sithi make sure uba abantwana bethu sibashiya kakuhle, especially to abantu abadala. Uyaleza akukho enough wena community, into ebhalwe phantsi yona ndithethayo kakhulu, because nalona nithi niyamyaleza kuye naye funeka esayinile uba uyazibambisa ngale nto isayinwa phaa phantsi. Abahlali message endinoyithumela to kulo mntu ke ngoku ukhupha umantombi or kulo mntu kuthiwa uyithengile or kunosulandeka kunwabisa lowo, ningathini ningabahlali balapha? Singabahlali bale area, singabahlali abanomqolo. Akekho umuntu ozawungena kule ndlu kamantombi. Andikhathali noba imali busoyinikiwe, funeka umuntu othathe imali ayibuyisele emntwini wayo, because umantombi ndikhule lapha, umantombi emncinci notata akhe kule ndlu. Usisinwabisa engahlali nohlala efemeli uba kwathini, but indlu sasiyazi ekatata kamantombi. So akakwazi ke ngoku umantombi athi ebudala nabantwana ababini aphuma yoqala isiqiki enekhaya ashiya ikhaya lakhe. Ibikhe yehla le nto kule ndlu, bayithenga abantu bale ndlu nantsi emva kwakho bhuti, zange bakwazi ungena. Nantsi yayithengiswa le ndlu, kufika abantu abayi-120 bezothenga le ndlu, bajika neemali zabo. Ayizuqala kule kamantombi indlu, akazungena umuntu othenga le ndlu, because singabahlali balapha sidikwe kukuhlukunyezelwa abantwana. Nathi sisenobhubha, abantwana bethu bahlelwe yile nto ehlela umantombi. So singabahlali bale area asizuyivuma loo nto. Masibulele siswenu, sibulele nge-community elo hlobo eqinileyo ekwazi uyimela inyaniso nime noba kulandiya kuba nzima mos abanye abantu bathi asiyingeni into yefemeli, but kulena icase intombazana encinci ifuna uncedo labahlali and abahlali bamile baphakamile bazome ecangkwakho.